D'abord, on a dit varben ar gwelioù gant eom ma e. Ja. Dan e deleg a vezegret un dramenag Ne ket veze gren en transpiciel bet, ni mi veze ofer an internos, ofer en oual, veze gret kran o heget al, tabi gant ofer en ouze. Hag prejou veze gret tabi foudusor, en ties. Dan oz e seg evel bremañ ie? Ja, hag frouez a veze roet ar yaoubank evel ma deze kechambez, orange sa trouseg a veze. A trouseg, pat a rez ar bloaz, se veze ket gwell liou nezo. Hag om deze orange sa liez dan e deleg. A rez ar bloaz, me ket gwell e ken moull. Setu an re o ar pez ave gwell ar bugale, quoi. Hag emes be klevet gant ar grosmo reno veze evelier, en ezi, deze orange si en dervese. Hag en dal be ket geni. Setu a zisko zo en tambik partout dram a war his en tambik. Trau rouez veze kavet en dervese. Ja. Mais André avait laquette et barz ar boutou quoi lié pe non roe de seg. Laquette ni srebe ou staul goude apret. Ja. Goude apret ja. Ja vichou boutou quoi ma tesi karvin miskijou. Non. Vraiment trau khoarielou vezeye. Bouteille quoi veze la kersimida. Ah ja, mais mesra. Ah ja, bouteille quoi veze rien que tout veze en frottema da raok lake brau a prop evel bouteille ar nevez. Hag veze lake tout en dro d'ar simidal. Ah ja. Et tout an ties o ar simidal you. Setu ar bugale o hortoz an arbenag? Ja. Bez a veze lake trau de ombars gant ar geren pa duen eus an ofer lanternoz. Ah ja. An trau veze prene dija an avans an raukar. Me fin goud an ofer lanternoz. E veze en laket barz ar bouteiller. A ben pa zaoufem dus ar mitin. Ja, kafche manizo. Peta e laket ne? Oh, a berret o deze bapaigou. Ja, bapaigou. A liom deze traual, a vichou c'harbian gant ar marc grek a koat. Ja, hag a vichou al, a vichou memes bet en tamm pistolen. Hag a staoul e bicher gant en tamm kaoutchou pen. Ah, setu. Ja, trousek. A vichou veze gret en tamm kraoù de deleg war ar simidal. Ma veze plas na ober. Veze gret en tamm kraoù gant paper a bolo moubian barz. Ja. Ja, trousek veze gret. Me veze ket kalz a traoù spesial dal, ni veze gret gouel. Ja. Me gant ar mabig Jesus e teu en traoù ne ket gant an tad ne deleg evel veze. Ne ket an deleg nan. Nan. André zo nevez ben a fil. Ja, da zo get dut se bler.